Senin adın ne? Merhaba. Merhaba. Adın ne senin? Toy Poodle'ın bir büyüğümüşsün sen. O kadar tatlısın ki. Adın Karamel falan olmalı. Satış fiyatı var. Gel biraz seveyim seni. Gel bakalım. Gel bakalım seveyim seni. Mi ismi? Efendim? Mi. Mi. Mi'cim. Mi bak ablaya bak. Ablaya bak oğlum. Ablaya bak. Mi. Şşt, Mi.